Ulwaphulo-mthetho Lwehle ngomyinga we-10% kwikota yesibini yonyaka kwiphondo laseMpuma Koloni. Ukubiwa kwemfuyo namattyala okudlwengula nawo ahlile xakuthelekiswa nekota yokuqala. Intatheli yelijelo uYanga Funani isenzele lengxelo. Sibulise sinamkele niza kuthi ngqo sisebhisho kanye xa amapolisa esandodandalazisa izinkcukacha ngokwehla kolwaphulo-mthetho kulapha ephondweni. Ukhumbula ke kwikota ngaphambili eyona ngxaki ibingumba wokubiwa kwemfuyo, kodwa ke siyava ukuba yehlile ngoku. Ukusixelela kabanzi ngoku sijoyinwa nguGeneral Njinga. Mem, khasichazele ngeziphi ezinye izinto siyayiqonda uba kwehlile ukubiwa kwemfuyo, eyona nto icontribute kuloo nto yintoni? Uba uyakhumbula kwikota edlulileyo ulwabiwo lomfuyo belusephezulu nakunyaka ophelileyo. Sise sawuqonda uba alwehli senza ke iiteam zethu ezizawuthi zibe zideploye phaa kwezaa ndawo ixesha elide, ngoba xa senza i-short term deployment asiboni mahluko. So sinabantu bethu esibabeke kwezaa ndawo ze-stock theft ukwenzela ukuba silunqande lungekenzeki ulwabiwo lomfuyo. General, inkosi kakhulu ngexesha lakho. Siyabulela. uGeneral Njinga ophethe amapolisa, umkomishinala wamapolisa apha ephondweni, sichazela banzi ngamaphulo abo ukulwa ulwaphulo-mthetho. Sithathe ezi ndaba sizibuyisele kuni eRhawutini. Inkosi.